Баби хьоме бераш, баби жовхӀарш, схьагуллол дукха дахарш бабин гонах. Шайна меттигаш лацал, баби дукхе дукха ладугӀархой бу, меттигаш массарна ца тоар кхерам а болуш. ХӀара лач дийцар, хьехам шуна бовзийта а лиъна, кхойкху шуьга лала бабас. ДӀатарделлий шу? Дика ду, дикка ладогӀалаш. Бухьан, маьлхан къовсам. Маццах-маццах тоххара дӀаяханчу хенахь, бух хилла шен доттагӀашна олхазаршна гергахь дозаллаш деш, дерриге а дуьне къагош, сел доккхуш берг шен ши бӀаьрг бу, бохуш. Мухха а делахь, бухано деш долу деза къамелаш хааделла малхана. «Ма гӀерта сан корматалла, сан сий хьайна дерзо», — аьлла малхо. Бух яша а ца яьшна малхо бохучух. «Хьо бу и сан сий хьайна дерзо гӀертарг», — жоп делла цо. Иштта церан къовсам баьлча, схьагулделла дерриге а дийнаташ, акхарой а. Царна чӀогӀа ган лууш хилла малх лоь бакъ я бух лоь. Цхьайолу акхарой, олхазарш бухано бохучух тешаш хилла, вуьйш малхехьа хилла. «Дика ду, — аьлла малхо, — со цхьана ханна дӀалечкъар бу, ткъа шу шайн бухано дуьйцу даккхий хабарш, билггал бакъ ду-дац хьовса, дуьне сел муха долу, муха доккху хьовсуш хила». ДӀалечкъина малх. ТӀебеана бода, бӀаьрг пӀелг Ӏоьттича а хаалур доцуш. Къерзош хилла бухано ши бӀаьрг, амма сел долуш ца хилла дуьне. Хаддаза бӀаьргаш къерзийна бухано, гӀуллакх ца хилла. Юха схьакхетта малх. Сел даьлла дуьне. Хаьттина малхо: «ХӀун олу аша?» — аьлла. Массо а акхаро а, дийнат а, сагалмат а бухана тӀе йирзина, цунна бехкаш дохуш. Кхин ала дош ца карийна, тӀема а яьлла, цигара дӀаяхана бух. ХӀетахь дуьйна юьхьӀаьржа хӀоьттина дӀалачкъарх, кхин денахь гучу ца йолуш, Ӏаш ю боху бух бусий бен. Баби хьехар. Баби жовхӀарш, шаьш дош алале хьалха шайн ницкъ кхочуш дерг а, доцург а довзуш хилалаш, варийлаш, варийлаш, кура а, сонта а ма хилалаш, доккха хабар дийцина бух санна лечкъаш лела дезар ду шу. Нохчийн фольклор тӀера, 1990-гӀа шо. ХӀоттийнарг Джамбеков СаӀрани. ДӀаяздина хилла Эскерханова Луизас 1997-чу шарахь.